Hello students, I welcome all of you in Kenes Educare. Today we are learning about playing with numbers. This chapter is from your 7th mathematics NCERT. तो ये स्टार्ट करते हैं आज के इस लेक्चर को। आज हम देखेंगे टेस्ट ऑफ डिविजिबिलिटी। ऑलरेडी अपने टेस्ट ऑफ डिविजिबिलिटी जो है लर्न किया था इन द क्लास 6। यू हैव लर्न हाउ टू चेक द डिविजिबिलिटी बाय द फॉलोइंग डिविजर्स, मतलब 10, 5, 2, 3, 6, 4, 8, 9 and 11. Okay. So you'll have to found the test easy to do, but you may have wonder at the same time why they work. Now in this chapter we shall go into why aspect of the above. देखिए, divisibility by 10. तो this is certainly the easiest test of all. मतलब किसी भी नंबर के यूनिट प्लेस पे अगर जीरो हो तो नंबर कंप्लीटली डिविजिबल होता है बाय 10 से. ओके, वी फर्स्ट लुक एट द सम मल्टीपल्स ऑफ 10, मतलब 10, 20, 30, 40, 50, 60 एंड सो ऑन. And the sum non multiples of 10, 13, 27, 32, 48, 55 and 69. So from these list we see that if the ones digits of a number is 0, then the number is a multiple of 10, and if the ones digit is not 0, then the number is not a multiple of 10. So we get a test of divisibility by 10. Of course, we must not stop with the just stating the test. We must also explain why it works. So that is not hard to do. We only need to remember that the rules of place value. Take the number CBA. This is a short form of किसका, प्लस 100C प्लस 10B प्लस A. ऑलरेडी आपने प्रीवियस चैप्टर में देखा था, करेक्ट. सो हियर A इज द वंस डिजिट, B इज द टेंस डिजिट, C इज द 100 डिजिट एंड सो ऑन. The dots are there to say that there are may be more digits to the left of C. मतलब D आ सकता है, E आ सकता है, F और so on. Since 10, 100, 1000, 10,000 are divisible by 10, so 10B, 100C and so on are also divisible by 10. And as for the number A is concerned, it is must be divisible by 10. If the given number is divisible by 10, this possible only when A is equal to 0i. Okay, so hence number is divisible by 10 when its ones digit is 0. Now divisibility of 5. देखिए, look at the multiples of 5, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 and 50 and so on. So we see that ones digits are alternately 5 or 0 and no other digits ever appears in this list. So we get our test of divisibility 5. If the ones digit of a number is 0 or 5, then it is divisible by 5. Let us explain this rule. Any numbers dot CBA can be written as 100C plus 10B plus A. Since 10, 100 are divisible by 10, so are 10B, 100C and so on, which in turns are divisible by 5 because 10 is equal to 5 times 2. As far a number A is concerned, it must be divisible by 5. If the number is divisible by 5, so A has been either 0 or 5. Okay. Now divisibility by 2. Here are the even numbers 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22 and so on. And here are odd numbers 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, 21 and so on. So we see that the natural numbers is even if its ones digit is 2, 4, 6, 8, 0. A number is odd if its one digit is 1, 3, 5, 7 or 9. Recall the test of divisibility by 2 learned in class 6, which is as follow. If the ones digit of a number is 0, 2, 4, 6 or 8, then the number is divisible by 2. The explanation for this as follows. Any number CBA can be written as 100C plus 10B plus A. So first two terms, namely 100C 10B are divisible by 2 because 100 and 10 are divisible by 2. So far as A is concerned, it must be divisible by 2 if the given number is divisible by 2. This is possible only when A is equal to 0, 2, 4, 6 और 8 हो. देखिए यहाँ पर A is equal to अगर यहाँ पर 0, 2, 4, 6, 8 हो तभी यहाँ पर वो नंबर डिविजिबल बाय होता है 2 से. Now divisibility by 9 or 3. Look carefully at the 3 tests of divisibility found till now. For checking division by 10, 5 and 2, we see something common to them. They use only the ones digits of the given number. They do not bother about the rest of the digits, correct? Thus divisibility is decided just by the ones digit for the 10, 5 and 2. Are divisors of tens which is key number in our
प्लेस वैल्यू। बट फॉर चेकिंग डिविजिबिलिटी बाय 9 हम यहाँ पर क्या करते हैं, उनकी एडिशन देखते हैं, जो डिजिट्स है उनकी जो एडिशन है वो अगर मल्टीपल हो उस 3 की और 9 की, तब हम कहते हैं कि वो नंबर डिविजिबल है 3 और 9 से, करेक्ट। सो वी सी दैट द नंबर 3573 आर डिविजिबल बाय 9 और 3 if 3 plus 5 plus 7 plus 3 is divisible by 9 or 3. We see that 3 plus 5 plus 7 plus 3 is equal to 18. 18 is divisible by 3 and also by 3. So therefore the number is divisible by both 9 and 3. Now let us consider the number 3576 as above. 3576 is equal to 3 multiply 999 plus 5 multiply 99, 7 multiply 9, then plus 3 plus 5 plus 7 plus 6. Since 3 plus 5 plus 7 plus 6, that is 21, is not divisible by 9 but is divisible by 3, therefore 3576 is not divisible by 9. However, 3576 is divisible by 3. Okay. Hence, a number n is divisible by 9 if the sum of digits is divisible by 9, otherwise it is not divisible by 9. A number n is divisible by 3 if the sum of the digits is divisible by 3, otherwise it is not divisible by 3. If the number is CBA, then 100C plus 100B plus A, तो 99C plus 9B plus A plus B plus C, तो 9 multiply with 11C plus B and A plus B plus C divisible by 3 or 9. Correct. So hence the divisibility by 9 or 3 is possible if A plus B plus C is divisible by 9. Correct. Now check the divisibility of 21436587 by 9. देखिए यहाँ पर the sum of the digits 21436587 is 21436587, it's 36 and the number is divisible by 9. Correct. So conclude that this number is divisible by 9. Okay, आप यहाँ पर इसे डबल चेक भी कर सकते हो. Okay. देन चेक द डिविजिबिलिटी 152875 बाई 9. तो यहाँ पर इन सभी की एडिशन आती है 28. 28 यहाँ पर नॉट डिविजिबल है 9 से, मतलब ये पूरा नंबर डिविजिबल नहीं होगा. नाउ इफ द 3 डिजिट्स नंबर इज 24x इज डिविजिबल बाय 9, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ x? तो 22 मतलब देखिए 24x मतलब 24x यहाँ पर है, x के यहाँ पर कोई डिजिट है तो 2 प्लस 4 प्लस x जो नंबर आता है वो डिविजिबल होना चाहिए 9 से. सम ऑफ डिजिट्स, सो दैट इज 2 प्लस 4 प्लस x शुड बी डिविजिबल बाय 9, दैट इज 6 प्लस x शुड बी डिविजिबल बाय 9. अब इन फिगर इस साइड पे गया तो दिस इज पॉसिबल व्हेन 6 प्लस x इज इक्वल टू 9 और 18, बट सिंस x इज द डिजिट सो देयरफॉर 6 प्लस x इज इक्वल टू 9, दैट इज x इज इक्वल टू 3. चेक द डिविजिबिलिटी ऑफ 46587 बाय 3. क्या करना है, इन सभी की एडिशन करिए और वो एडिशन जो है 33 आ रहा है, 33 इज डिविजिबल बाय 3, मतलब ये नंबर भी यहाँ पर डिविजिबल होगा 3 से. नाउ चेक द डिविजिबिलिटी 15287 बाय 3. तो यहाँ पर 1 प्लस 5 प्लस 2 प्लस 8 प्लस 7 वी गेट 23. दिस नंबर इज नॉट डिविजिबल बाय 3, मतलब वी कंक्लूड दैट 15287 इज नॉट डिविजिबल बाय 3. तो स्टूडेंट्स हमने क्या क्या डिस्कस किया है. नंबर्स कैन बी रिटन इन अ जनरल फॉर्म, दस अ 2 डिजिट नंबर्स ए बी विल बी रिटन एज ए बी इज इक्वल टू 10a plus b. The general form of a numbers are helpful in solving puzzles or numbers games. The reasons for the divisibility of a numbers by 10, 5, 2, 9 or 3 can be given when the numbers are written in the general form. ठीक है. तो स्टूडेंट्स इसी के साथ ही लेक्चर नंबर 2 हमारा यहाँ पर ही एंड होता है. तो मिलते हैं अभी नेक्स्ट वीडियो में जहाँ पर हम एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे. थैंक यू.